Johnny du hanjilaaga maagi famfamda amuk phami. Tabra, hey, but angang. Tai, kaino hairo? Khonda sidi. Nathau ro kaino. Hai du sat hairo. But ni kaina sak onthok na kakreda. Kai, kaidoge haibna ha. Johnny su magi tawgadawa thabak khara tawri. Yam thuna but angang dudi soiren oivanina hekta tamthiba maongda kaptharei. Johnny magi thabak tu tokfam khangdre pukap kapsilakpududa khara hena sathina wana soiren tawrubani aduga sidi bera kai he thabak tu tawbam te yadre hai tumleu lairon go sonphamam ta khangdre ne kai buno ne mana chairubudagi chap lepaga peri peri tawraga yenglei Johnny harauna ai siki diki bujani he khangni dana haibuga tawbuga hena ningai tawruk kapkhalei Johnny nakong du ta duna leibi yadre sauning mana lore masadu chalo sida nupa am leibini mabu kian khangalaga magi lai khurbadu pumna mak thubai gadamni chalo chalo but angang du hiki kapaga chen khre Johnny wai sangle haibugi mawong da tawrakle maihak ki tungda kari thokadabno haibadi khangde somda Henry su magi tawgadaba singdu tawraga leiri magi su buttu chatnava haidana wa kaya sinari man hek tawgadaba pumna maktu thugai gadabani magi buttu su asumna chatkirami Henry su mana tawgadaba thabak thoram singdu sem sarga puja tawnava kanna khonari tanjadu maktadani khanghoudana angang ama kappagi makhol tarai Henry kadai duno haina koilei leiraga akoibudu de yengi karisu leibude mana mai leithokpada tamthirava angang ama magi mangda famduna leirami Henry khangprek khangi oiba kainu sidia but angang adu khakna nokli amuk su kapi adubu Henry ma kirasu magi tawriva thabak adudi mapung phana wa haidana kanna khotnari Henry ising khara chairaga cheng thoidring du lauraga la amada yomi machinda su lairon kanna soli thikang nakang suha soiden butu yam yakna nakong kai dobugi mawongda kapkhalai Henry solamba lairon du sonba yadre mana du kai ga dore nakandagi chei amana lairon solga but angang du da phatkali hey khangrang angang du kappaga paidna chenki adu upta Henry momonoglei khangabra somdana Johnny su mana puja kanna tawringai maningda nung khara tharai akibu khonjen kaya tahanduna tawri Johnny amata changde magi tawfam thokpa adum tawri magi pochai singdugi mathakta nung ama poplaun thamlei adu ubda Johnny sabun mai hokre nung du khullaga lairon solaga muk thomai but adu khekna lauramlaga chenki Johnny ingondabu sia ustabak sari marin tengni di khangdri tanjadu da magi but angang du kappaga paisilai kaidora chaina kalaga tale ingonda ai chatpa tale masi ngangsi mabu ki de moongda tamno haibani nungsit ka sitana nangi aki moong mato pumna mu ulaga taw kariguma magi puja du kairaga nangna magi potu lauraga ingonda sinaba ngamaba nang mithai ma pijani aina but angang dusu Johnny na kai haiduna them nauduna harau chatki somdasu Henry gi butuna pumnamak tamli mana thumlakpada nang okpa yadro lairon yawbanina nang chela asu yaroi oklaga mongondo amuk langsilo adu edi kem tawroi magi su amuk chathanki aduga mayam sigi marak sida James de magi puja du tawribra khangba matangamde Henry na amuk makha chathanaba kanna tawringai but angang du amuk kapai handakti yam tam thipa maongda hikna tawraga kapkhale Henry masadu nikpa amasu yawrakle mana soliva lairon du soidana bu hotnababu ngamdre angang du na kapana henjilakpana Henry upai leirakthraduna nakanda leiriva mana saduna thamliva mitam adugi makhut ani du sat seli aduga leivak tu manada mensilaga leikra ngasaide kemta tawba yadaba wakhal losing amata thokhandaba mayam du pumnamak loina kokhirami Henry momonoglei soiden haiba thawai asi asukki matik tamthiba sathibada lakna phana ngamde hainariva phattaba thawai ni asinani Johnny na tharakpasina hena tamthiba sakti heliva manasu yamna haisingna masi khalaga hanubidagi tuminna lawbani Henry makhatana magi thabaktu kanna tawri handakti khonjel kaika amata takhidre but angang du yam kaplambadagi kemte Henry na taruktabaduda warba male is masigi nupasi kemte tawkhidre ne aina kapase masidi ai hojik kari tawne
Somdana Johnny ki manakta leiriva Henry ki but adudi makut animak amatta yaudre Henry na loina set ki vana maram oirga aduna ma Johnny ki mamangda leirga Johnny da nung khara makhong na sum kausilei Johnny su ngakthoi Johnny du yam haina but aduna makhong na kaurakpa du uvada kari nu masi butche onthok na hikreda footballer oirjala jingnare asidi ai mangon de khara tamda yade magi tawriva mathau du thadoga Johnny du nung adu makhong na kau na hali amadu su sum kawi somdana Henry na tawriva thabak adu thugai na wahaidana yam kanna nonglei nungsit sithalei magi pochai singdu loina paithok ke tawi Henry su pochai singdu paidana bukhona wada matungda beson khara yomaga leiwa adu khara lauraga magi akoiwa adu chaithoi mikuptudagi nungsittu mana koisiliwa adugi wangmada kanna sitlagasu manungda yobu ngamdre but angang du makhal tawbabu upai leite nungsit sihali amuk tamna amuk kap phana hotnavani Henry di magi mathau kaidana dumak tawri somdana Johnny du amuk sauduna lairon kaya solaga nungdu ala na tanaba langkhi butusu chenkhi mana sumna lapthok khibadu Henry da su phaurami Johnny si kanana suyet na vleitravko ai butusu mana lairon solaga phakrava hana su atopa butki plan to hode ai hauji ama kaudaba yade Henry lairon sonduna mag manak leiramba mairenam pai daivang malang mang phauna ro nasa na u fana kinthana panbagum aigi dasu irai panglaro isu khanghautana mikuptuda dup lawwa noi lawwa but ama thoglei oza Henry mamit pangthore ngakna tunghandoi sidi moi Japan gi sumo do natro masu aigi oire kai ming kogena aigi ming noi miss noi chalo asida uchi man banu pa ama leibani nang na nei theo oja sida leiri bangang sti magi dei tawrage chalo amadugi puja losin khrani noi du pairaga chatki Henry su magi mathau du amuk makha takre kemta changbadi ngamde maramdi mana question khiba duna ngahak ki tungdani karigumba achotpa mahi ama sum chenthare aduga mana koisiliba adu muthat ke tawrei Henry ngakna kainu sibo kai di singno nung subrane mathak ti yangkhali atia du puhang hang duna leidi du ui adugadi ngasai de changbu ngamdana leidiwa put angang duda yengthorei chenthare ibadu atai kemta oiramdre put angang aduna mapal thokchin bo oirami Henry mamit mana yunglaga sida number 1 ga toksila amale masibut angang sidi natai charoi dori somdana noi uvada Johnny du masadu thakat kre amukta udriba maongda but pusmai tawnobrane Henry sina kanai digi lawriba butno makhal ni noi na su tawra iwa si leibakta makhongna thin-dana chatpada prithviga si kairaga kelak tawba male Johnny du kivna lore magi thabak thoram singdu loina kaire aduga ma karigumba amakhak ningsinglei abo aingona sorendu pinabiyo aina ngasisa ngamdaba yadabane hanubi aduna su Henry na ngasi mai pakpa si pamlamde maramdi karigino haiwa khangde mana ngamlaga mangonda kari tawrakadagi haiwa wakhal amasu yauribani soren gi thawai miren adu hanubi aduna Johnny da piduna hairei soren haibase achamba natte yamna tamthiba thawai ni aduga karigumba nangna mina thajilakpa but plate amabu phagi haina khalabadi sida leiriba chapuse sida lairon sonduna lausilaga phau masi soiren gi chapuni lairon singdusu pumnamak takpirami Johnny nasu hena sakti leiriba si hanubi asina sinbani Johnny ngasai gi singdu ningsinglaga noi aduga amuk mana chafu aduda lairon sonduna kausilaga amuk phare masina magi thabak adu yamna phajana tawri Henry upai sunglai leitre tharu ga khudimak Johnny gi sakti na hen khivana kanava amata leitre magi manakta leiriba angang aduna giri takna magi adu thugaina batawrei ma kem tawba ngamdre aiga maga chap mana taminai ni aduga Johnny na ingondagi haiba henbadona tawriba sina kamaina put phabai mantrasi khangliwa Henry chingnaba phawrei hanubi asina ma khanghandana Johnny na hena taklaba asini phuk hagolai magi tawramiba adu pumnamak thadoga maninglomda lai mana sum lakpada put angang duna tamna kappane lawbane khongbane tawraga sum inerei tamnari vani sadana
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯣꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯒ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯖꯥꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯨꯠꯀ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯛꯑꯕꯀꯣ ꯖꯣꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗ ꯈꯤꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯁꯥꯒꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯉꯛꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯩ ꯈꯪꯅꯤ ꯖꯣꯅꯤꯁꯨ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯕꯨꯠ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯅꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯌꯦꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯖꯣꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯖꯣꯅꯤ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯨꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯖꯦꯝꯁꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯇ ꯌꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯀꯣꯛ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯖꯦꯝꯁ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯊꯣꯏꯔꯦ ꯖꯣꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯕꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯃꯤꯅꯝ ꯆꯥꯕꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯈꯩ ꯃꯁꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕꯅꯦ ꯖꯦꯝꯁꯇꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯉꯝꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯗꯕ ꯐꯩ ꯅꯪ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯏ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯊꯅ ꯎꯔꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯁꯣꯛꯏꯕ ꯖꯦꯝꯁ ꯀꯤꯊꯤꯛ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯈꯨꯠꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯇꯞꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯌꯦꯟꯈꯣꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ ꯖꯣꯅꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯅꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯥ ꯂꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯅ ꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯨꯛꯊꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯒꯤ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯪ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯛꯊꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯍꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯖꯦꯝꯁ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯐꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯒ ꯄꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ
Johnny Ada pun de yaursi hidakla aisu khara pukige siramdaida thaknaba hanubi aduna noklaga hai angauba natte ne he masi noina thaga kari su kanaro aduga abokna nakhoida taktaba lairi khara piriba adu paraga pumnama khangani Henry tapna abuksu masa sonjilakpanina amuk nadana laikhidradi itause ikhoida pukige asi matangdi abukna yaba pibiyo hanupi adu James na mamit khan yanglei James su pakhatna kitak tawi Henry na sum haibdagi hanupi aduna masadu yam sonthana ai ngahak da pothage isu sa na khoisu potharo hayeng na khoi ngatana chatkadaba natra asumne Henry khoisu pothaba changlakle wakhal gadu yam nungaina hayeng asi makhoi gi mayumda hallani khanbanani ngasi yam thajadab maongda Henry ki manglanda sakhangdaba lamlanba amana Henry bu koitan tanari Henry su phangdanaba yam kanna khone kanano masibo butchumande mana ibu tattana heke otpi basi karigino asumna son sonduna chela ingaida magi mamangda phathole Henry tu sili nupa adugi hek mamangda Henry pakhana nang kanano karigino nangna ingonda hek hek ki haliba nupa adu yam nungaitaba maithongda Henry da adumak yengduna lei wate amata ngangde nang ingonda karigumba ama haiba pambra nupa adu karisu hairamdana tumina chatkhe adu ubada Henry tanarei nupa adu lapfu leiva domda changsinki adu bunga siri Henry na manungda changlakpadadi angakpani leirami badu James kumna wang chawrava masama upharava kaya ama leirami mafam aduda kaptuna tengthana oiduna adu ubada Henry masadu swai lawi karino haina khali uriba phibam singa sidi mana kiduna mamai leiraga chengi tawfada ngai khoita Henry chaplepi aduga onthokton yenglei aduga ningamdaba maithongda makhutu thilai masu karino haina thiliva adugi mapada yengthokubada James tumina phamaga kaptuna leiri adu ubda Henry karino haibadi khangde gyan tadana James mane kanana su tabi khidrawa ai amadi ai kumba kayagi awabu kholawase ngasi su leiri siningda ningamdana sikhiba thawai kayani adubu aikhoina punsi loijakhrabasu aigi thawai asina shanti leibadi pami adubu ngasidi mikap mirau khona nillaba kaya lei ngasina aigi hayengna magi loirakpada kanagumba amasu ngaiduna leiri nupaduna hairiba ngangiba singadu gyan tade karino haiba mana phongdokningliba asi fajana phongdokte Henry ingau ngaude James nang harisibu kaino makata ge haino onthorakpada khanghautana akhak araugi khonjel ama tarai akiba fanglaba sabtradu leiramiba thawai singdu mathongbaram khangdana koichen cheli Henry spakhatna kana jelai magi tungdasu amuba thawai amana tanarakpugum tawrakle mikuptudani tumba yadrabo Henry gyan khanglaglai magi nakanda tumiba James na hairakpani tumduna leiriba mabu karamna tumba yadriba sigi nang tumdrabo hayengsa na khoi chatlani ko Henry momonok laga aigi tho pangthokpa loiraga ai nangbu soidan lobulake James paukhum amata pidana tumina mamaidu onthokhi Henry suma khata rudre tumning love male khana asumna numitu su haukhirami mathangi numitni Johnny khoisu chatlani haina numit sidi nga thongnaba kanna hotnari noina ise ningba matta thonghandrabani ko Henry na sakna hudong manbane ibo hudong i wakhalu thado yumthakta hudong aduna nungsa yaraga leiba du ubda ada leiri as chakreda onthokna marai bak thida ko hudong se maru sitna na kokthok piraga kari no banang tawrise James su harau ai su yam harawe na khoiga matam khara punba phangbase Johnny na kaino adum pundoini Henry khoi ni hainarine nang hojik pubadi nungairo abuk su sonbanina aduna khara leiraga lobulake yumda muk yengi aduga hanubi se sirakanda khangaba amuk ahumdu punne noi James noklamba maithongdu amuk hanjenki aduga nungaitana singdu insili Johnny na ngaikhone nang amaduna kamai toksiba Henry na khangde mathangdi luhongbirani masitaidi nang su yam nungairani da James nungaitana magi marup ani da yenglei
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯞꯄꯤꯔꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯖꯦꯝꯁ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯖꯦꯝꯁ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯖꯦꯝꯁ, ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯅꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯔꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨ꯫ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯗꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯑꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯇꯨ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯄꯤ, ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕ, ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ? ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯕꯩꯔꯤꯗꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯖꯦꯝꯁ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫